Santiago Principal 521. Santiago Principal 521. Prosiga. Señor, nos figuró un tráfico hace un par de segundos de oeste a este. Yo diría que unos 4.000 pies sobre nosotros. El tránsito que tiene por las 3 está informado. Podría ser... hay otros dos tráficos. Tiene uno a las 5. Corrección, tiene un tráfico a las 7:16 millas 350 y otro tránsito también a las 7:23 millas rumbo norte 380 nivel. Ese podría ser. No, esos dos los tengo a la vista. Como le digo, acaba de cruzar un tráfico un poco superior a nosotros directamente hacia el este. Recibido. ¿Y esa información es proveniente del TICA o visual? No, viste, lo vimos claramente. Recibido. Importante tránsito reportado. Sí, afirmativo, el 169 también lo tuvo a la vista. Al parecer fue no sé, debe ser un elemento que se ingresó a la atmósfera. Recibido. Alfa Pelícano, prosiga. 5492 norte de Goy. Esto pasó un tráfico con rumbo norte de nivel inferior. Negativo, no tengo información de tránsito volando en la aerovía o en las inmediaciones de su posición hacia el norte. A 3.000 pies, justo por abajo rumbo norte, y otro tráfico que pasó de oeste a este, a nivel. Recibido. Entonces tuvo dos avistamientos, uno de oeste a este a nivel, y el primero lo cruzó hacia el norte, 3.000 pies sobre usted. No, por abajo, pasó por abajo mío el tráfico. Recibido. No tengo información al respecto. Sí, el primero que va como 3.000 pies por debajo mío. Lo que me pasó de vuelta a este, no sé qué puede haber sido. Me lo demasiado rápido. Alfa Pelícano Santiago, le recibí esta parte de su notificación automática, le volveré a llamar. Copiado.